Tere ka meie poolt. Täpsustan, et Tiina Paet ja Kristel Alvere on ka meie töörühmas, kes me sõnaveebi kasutaja uuringut tegime. Kristel saab siia tulla homme ja Tiina on selle sektsiooni üks põhi ettekandjaid. Nii. Aga meie siis tegime eelmisel aastal sõnaveebi kasutaja uuringu. Meid toetas, kas mikrofon kadus ära, tuli tagasi. Meid toetas teadusprojekt selle tegemisel. Tõstke käsi, kes siin ruumis ei tea, mis on keeleportaal sõnaveeb. Nii ma arvasin. Ehk siis sõnaveebi eesmärk on pakkuda kogu infot sõnade kohta ühes kohas ja kasutaja jaoks võimalikult mugavalt. Ja me tegimegi kasutaja uuringu selleks, et muuta portaal veelgi mugavamaks ja sõbralikumaks. Ja ühtlasi me tahtsime teada, mis on kasutajate vajadused ja probleemid. Me tegime veebiküsitluse oma neljase töörühmaga ja tegime koostööd ka rakendusliku antropoloogia keskusega, kes tegi intervjuusid. Aga ettekandes räägime veebiküsitlusest, kus oli 21 küsimust ja 13 kommentaari kasti. Seda küsitlust hakkas täitma 3005 inimest, lõpuni täitis natuke vähem kui pooled, aga see on isegi päris hea tulemus, sest tavaliselt keskmine on 30% alustanutest. Ja kõik nad jätsid meile kokku peaaegu 1700 kommentaari. Tänases ettekandes räägime me keelelistest hoiakutest, et kuigi me ei küsinud hoiakute kohta mitte midagi, siis kommentaaridest tuli hoiakuid väga palju välja. Me tegime neile kvalitatiivse sisuanalüüsi, ehk siis kodeerisime teemasid ja me toome taustaks ka mõned arvandmed. Näiteks esimesed arvandmed on sõnaveebi kasutajate kohta, et kui 2 aastat tagasi oli meil 56 000 kasutajat, siis selle aasta märtsis oli juba 112 000 kasutajat. Et kasutajad tuleb aina juurde, mille üle on ainult hea meel. Üks inimene kommenteeris, et ta on puudust tunnud Ussi lahendusest ja tal oli väga hea meel, et Uss tuleb ka samale platformile, sest senine lahendus oli tema jaoks ebamugav, et pidi käima erinevate lehtede vahel. Ja meie kasutaja uuringu teine eesmärk oligi ette valmistada Uss 25 ilmumist sõnaveebis just, vastavalt siis tegevuskavale. Ja nimi oli plaanitud eesti keele sõnaraamatuks, nagu on ka soome keeleteadlane Pirkko Noolijärvi välja toonud, et see nimi õigekeelsus sõnaraamat võib süvendada aru saama, et keel on õige või vale. Aga selle aasta sündmused siis viisid vajaduseni tegevuskava muuta. Eesti keele sõnaraamatu asemel ilmub ikkagi õigekeelsus sõnaraamat, mida ei täiendata ja mis püsib muutumatuna eraldi lehel. Ja seda tegevuskava oli vaja muuta õigusselguse saavutamiseks, sest seaduse järgi on pabersõnaraamat primaarne ja veebiversioon peab sellele vastama. Ja meil tuligi siis teaduse seadus lepitada, sest keel ja keeleteadus arenevad kiiremini kui neid mõjutav õiguslik raamistik. Ja ettekandest jätsime sellepärast välja ka Ussi ettevalmistamisega seotud kommentaarid. Toon kiiresti mõned kasutaja uuringu andmed. Me keskendusime selles uuringus just nendele inimestele, kes sõnaveebi juba kasutavad. Siit jooniselt on näha, et suurem osa kasutabki juba sõnaveebi. Mõned said teada alles küsitluse kaudu ja mõned siis vastajad ei kasuta sõnaveebi, aga andsid meile ikkagi tagasisidet. Siin teisel joonisel on näha, et need, kes küsitlusele vastasid, olid väga rahul sõnaveebi kasutaja kogemusega. Mõned üksikud siis ei olnud üldse rahul. Aga me saimegi ka olulist tagasisidet nendelt inimestelt, kes ei kasuta sõnaveebi, et näiteks saime teada põhjuseid, miks nad ei kasuta.
ja siin on üks tsitaat, et pole olnud vajadust sõnaveebi kasutamiseks, sest ta on pedagoogi haridusega ja tal on sõnavara endalgi piisavalt rikkalik. Aga ta mainis ka seda, et ta on teadlik veebist ja võib-olla hakkab seda ka kasutama. Ja kiiresti veel läbi või vastajatest siis taustainfot, et vanuseliselt jaguneti üsna võrdselt. Naised vastasid rohkem kui mehed ja teised, aga isegi saime 350 meest vastama. Ja hariduselt oli siis kõige rohkem magistrikraadiga inimesi, aga ka teisi haridusi oli päris palju. Et kokkuvõttes oli see üsna hea läbilõige sõnastiku kasutajatest, aga muidugi ei esinda see kogu ühiskonda. Ettekandeks analüüsisime me järgmisi küsimusi, et kas sõnaveebi kasutatakse, kommentaare selle kohta, kas on veel mingisuguseid keelelisi küsimusi, mida veel sõnaveebist ei leia, siis kommentaare selle kohta, kui rahul ollakse sõnaveebi kasutaja kogemusega ja ehk on veel mingid tagasisidet, mille kohta me ei osanud küsida küsimustikus. Et välja jäid siis tagasiside nupu kohta, kujundusettepanekute kohta kommentaarid, juba mainitud õssi kohta ja ka vastajate andmete kohta infot me ei vaadanud. Nüüd see kvalitatiivne sisuanalüüs, vaatasime neid üle 1000 kommentaari ja kodeerisime teemasid. Materjalist lähtudes just, et meil ei olnud eelnevalt teada, mida me sealt leiame. Ja sealt kommentaaridest tulidki välja siis ka hoiakud nii sõnaveebi kui ka sõnastike ja eesti keele kohta. Ja ühtlesime, kodeerisime neid siis skaalal negatiivne, neutraalne ja positiivne. Teemadest leidsime seda, et tahetakse saada rohkem infot, seda neid kommentaare oli kõige rohkem. Siis räägiti eri allikate kasutamise harjumustest, oli normingutega seotud kommentaare, parendusette panekuid sõnaveebi koostajatele, siis oli eri allikate mugavuse kohta, sõnaveebi usaldusväärsuse kohta, oli ka mõningaid kuuldusi, et sõnaveebist on midagi räägitud ja oli mõned ka sellised inimesed, kes tahaksid sõnaveebist vähem infot leida. Aga muidugi olid ka neid, kes on rahul, kes leiavad piisavalt infot. Ja hoiakute kohta siis pooled inimesed neil ei olnud hoiakud päringut juures. Kolmandikul oli positiivne kommentaar. 13% kommentaaridest siis sisaldasid negatiivset ja mõnel juhul oli ka mõlemat. Ja nüüd ma annan Margitile sõna üle. Nii, aitäh. Minu rolliks on siis praegu teha väikene sissevaade siis täpsemalt nendesse teemadesse, et mida sõnaveebi kasutajad siis kommenteerisid. Ja natukene me oleme siis püüdnud neid ütlusi gruppitada, rühmitada, nii et siin on siis sellised väikesed ülevaated, et normingute kohta käivast infost. Et üldiselt positiivse poole peale sattusid sellised mõtted, mis käisid käänamise pööramise kohta, nii et kogu see morfoloogiline info, mis sõnaveebis leida on, see on inimestele väga sobilik. Ja intuitiivselt tajutakse ka sõnaveebi tegelikult preskriptiivsena ja see on üldiselt teada iga sõnaraamatu saatus, iga ilmunud sõnaraamat omandab teataval määral sellise ettekirjutava või nii-öelda piibli staatuse. Ja negatiivse hoiaku poole peale, kui normingute peale mõeldi, siis tuli väga ehedalt välja see, et kaks allikat häirib. Aga paraku nüüd on see olukord, et kaks allikat meil ei kao ära, vaid kaks allikat kõrvuti jääb ka edaspidi. Õige vale oli väga kõva soov inimestel teada saada kindlalt, et mis on õige vale asi igasugustes keeleküsimustes. Ja kahtlustati, et kas kõik asjad, mis sõnaveebis on näha või sõnaveebi sõnaraamatus on näha, et kas ikka kõik asjad on keeletoimkonnas arutatud läbi. Seda me kuulsime juba eelviimasest ettekandest, et ei olegi tarvis kõiki asju keeletoimkonnast läbi arutada. Et seal on omad põhimõtted, mis keeletoimkonna tegevusse puutuvad. Siis küsiti ka hea keelsuse järele ja hea keelsus
kõlab natuke teisiti kui õige vale, aga tegelikult paistab, et heakeelsuse taga on täpselt need samad ranged mustvalgete käskude suundade soov. Siis muretseti, et kas ikka reeglid kõik säilivad ja kõik ei tohi vabaks anda, et peaks märkima seal stiile ja selliseid asju, mida kahtlemata sõnaraamatus on märgitud ja mida kahtlemata on igasugustes sõnaraamatutes märgitud. Ja siis avaldati ka soovi, et siis need muud grammatikareeglid võiksid olla kuidagi lähemal sellele sõnavaralise infole. Nii et selliseid asju me saame siis omakorda kõrva taha panna, et kui me neid veebilehti ehitame, et selliseid mõistlike soove saab seal siis rakendada. Veebilausete pärast muretseti ja ka veebilaused ei ole üssi osa, pole kunagi öeldud, et nad on üssi osa, nad on lihtsalt lisainfona seal veebis nähtaval. Ja natukene arutati ka selle üle negatiivses võtmes, et kes sellise sõnaraamatu sihtgrupp võiks olla. Ja siin kommenteeriks seda, et natukene on hakanud tunduma, et õssi tõlgendatakse tänapäeval. Õssi ei peetagi enam üldkeele sõnaraamatuks, vaid õssi on hakatud pidama mingisuguseks ametniku või õiguskeele, seaduskeele sõnaraamatuks. Ja siin on kaks kõrvuti kaks arvamusavaldust. Et üks siis väljendab positiivset hoiakut sõnaveebi suhtes, et näeb, et ümberkaudu kasutatakse keelt lohakalt, aga sõnaveeb on väga tore, see aitab kaasa keele hoidmisele. Ja selle kõrval on siis täpselt see sama, mis ütleb vastupidist, et sõnaveeb aitab kaasa nullstiilile ja vaese keele võidukäigule. Nii et nagu ikka, kui inimestelt arvamusi küsitakse, tuleb neid seinas seina. Kui vaadata usaldusväärsuse teemat, siis siin enam vähem samu asju tuuakse välja. Positiivse poole peal jälle samamoodi käänamine, pööramine ja tähenduste osa on siis nagu heaks peetud. Üldjoontes ollakse rahul ja hästi hinnatakse ka seda oskuskeele infot, mis sõnaveebis nähtaval on, et mida rohkem oskuskeele infot, seda usaldusväärsemaks kogu see keeleportaal tõuseb. Ja negatiivse poole peal, kui usaldusväärsuse teema sisse vaadata, siis tulevad jälle need samad teemad, ikka see kahe allika küsimus, õige vale küsimus, veebilausete küsimus ja et sõnaveebi sõnastikule vaadatakse kui õssi kõrval olevasse lisamaterjali. Õssi selgitused ei ole nii üheselt arusaadavad, aga need ongi meil praegu pidevalt töös, nii et nende sõnastusi me püüame siin kohendada arusaadavaks siis võimalikult paljudele inimestele. Ja kuigi võrd on negatiivsed tagassidet põhjustanud, siis ka see sama pooleli olemine või töös olemine, pidevalt silma all avalikult asja edasi arendamine, et selle kohta on ka siis negatiivseid ütlusi. Siis siin on selline positiivse hoiaku tsitaat, et kui varem pidi sõnade tähenduse ja nüansside jaoks vaatama pigem õssi või seletava sõnaraamatu poole, siis viimasel ajal tundub sõnaveeb olevat parem. Aga teadolevalt on õss ikkagi meie kirjakeele normi alus, et seega tuleb usaldada ikka õssi, et see on hästi tüüpiline suhtumine, see sama kaheallika suhtumine. Nüüd kui vaadata veel teisi asju, et mida sõnaraamatust üldse otsitakse, et varasemad sõnaraamatute uuringud on välja toonud siis see, et eeskätt vaadatakse kõige sagedamini, mida see sõna tähendab. Need tähendused on alati esikohal ja õigekeri ja grammatika tulevad kohe see järel. Ja siis vähema huvi all on siis teised sõnaraamatu üksused, et need on siis andmed 6 aasta tagusest e-leksikograafia konverentsilt. Ja sõnaveebis me küsisime samamoodi keeleinfoliikide kohta, et kui inimesed kasutavad, et palusime neil hinnata neid infoliike, mida nad kõige sagedamini kasutavad. Ja siin siis valiku järgi oli võetud ka samamoodi tähendused kõige esimesena, võrdub just kui võiks siis arvata, et ka neid vaadatakse kõige sagedamini. Ja samamoodi õigekiri teisel kohal. Ja sõnavormid ja sünonüümid oli siis ka väga, väga kõrgelt valitud kohtade peal. Ja vähem võeti hinnata siis hääldust ja päritolu infot ja neid siis mõlemad pidi tõenäoliselt, et otsitakse vähem ja teisi pidi päritolu infot näiteks meil ongi vähem või võõrkeelseid vasteid ka, et kui rahulolu ei olnud nii hea, siis tegelikult võõrkeelseid vasteid meil nii väga seal ei olegi veel. Nüüd kui tähenduste asja sisse vaadata, et siis tähenduste koha pealt oli pilt natukene erinev kui selle normingu ja usaldusväärsuse poole pealt.
et tähenduse kohta tuli palju rohkem neid positiivseid ja neutraalseid hinnanguid. Nii et väga hästi toodi välja, et meeldib, et siin on igasuguseid uusi, tundmatuid, iidseid, vanamoodsaid sõnade tähendusi saab siit vaadata. Nii et seda suurt sõnavalikut ja tähenduste kirjeldusi see pälvis nagu heaks kiitu. Ja sünonüümid meeldivad, aga sünonüümi võiks ka veel rohkem siis püüda rühmitada. Siis leidus isegi inimesi, kes soovisid nagu infot tähenduste sageduste kohta, et saada siis aru, millised tähendused on rohkem kasutuses keeles ja nii edasi. Ja negatiivse poole peal on ikkagi need samad märkmed jälle, et kuidas ma tean, mis on õige, mis on vale, tähenduste koha pealt siis ka. Ja mida need soovitused räägivad, kas mul antakse soovitusi õige vale keele kohta ja nii edasi. Ja siis oli jälle vastandlikud arvamused põhjalikkuse ja lihtsuse kohta, et ühtepidi, et mainiti, et seletavas on olnud siis varem nagu põhjalikumad tähenduse kirjeldused, aga ja siis teiselt poolt, et aga tähendused võiksid olla palju lihtsamini välja räägitud. Ja oli ka neid, kes märkisid negatiivsena, et teine keel segab, aga samas on sõnaveebis, kes on rohkem kasutanud, need teavad, et saab filtreid kasutada ja eri keeli saab sisse ja välja lülitada. Siis oli näiteks selline arvamus, et tahaksin teada, kuidas seletada toredaid, nüüd juba pisut vanamoodsaid sõnu, näiteks vemmalsäär, ja selle kasutamise vastuste analüüsimise ajal on siis selline sõna juba, kui niimoodi meile sõnad nagu kätte jooksevad, siis me oleme need sõnad juba sõnastikuga sisse pannud. Nii, ja vaatame veel ka näitelauseid, et näitelausete puhul ka toodi neutraalselt või positiivselt siis esile, et need aitavad, see on kasulik materjal, aitab nagu aimu saada, kuidas sõna kasutatakse. Leidus ka selliseid, kes ütles, et polegi näiteid vaja, et harva vaatab, et vaatab kogu siis muud infot sealt sõnaramatust. Ja reaktsioonide kohta oli ka märkmeid, et reaktsioonide kohta võiks olla näitelauseid, aga kuna see töös, sõnaramat on meil praegu ning nii töös, siis sellega me kindlasti arvestame, et reaktsioonidele vastavaid näitelauseid siis näidetena lisada. Negatiivse poole peal on siin siis jälle vastandlike ütlusi, et näidete hulk kohati tundub, et väga palju näiteid ja siis see, mida ma konkreetselt otsin, seda ikkagi ei leia. Ja siin on kindlasti meil endale ka üks tähelepanek, et naabersõnad ehk kollokatsioonid, neid ei osata absoluutselt pidada näideteks. Samas on seal väga palju näiteid on nende sees nagu peidus. Et seda me peaksime mõtlema, et kuidagi paremini presenteerima. Siis kõik need samad asjad, hea, halb, stiil, õige, vale, kas ikka kõik on kontrollitud, et see on negatiivse poole peal väga tõsiselt esinev etteheide kogu aeg. Ja et veebilaused võivad sisaldada vigu, jälle samad asjad. Aga siis on ka väga kasulik märge, mis tuleb just negatiivse poole pealt, et hoiak on negatiivne, aga soovitakse infot kasutuskonteksti kohta. Ja nagu me täna hommikul kuulsime esimesest plenaarist, et tulekski neid näiteid niimoodi rühmitada nende kasutuste järgi, stiilide järgi. Seda me oleme isegi niimoodi kobamisi mõtelnud, aga no see on meil siis ka saab olla ainult edaspidi töös. Nii. Nüüd katsume siis kuidagi kokku võtta, et mis siis nendest sellistest teemaanalüüsidest välja tuleb. Kui vaadata, võrrelda siis omavahel seda normingut ja usaldusväärsust ja siis seda hoiakut, et negatiivsed või positiivsed hoiakut, siis tuleb välja, siin on negatiivse hoiaku tulbad on sellel joonisel oranji värviga, et negatiivsed hoiakud oli üleüldiselt vähe, palju rohkem oli positiivsed või neutraalsed hoiakud, aga sellest väikesest grupist negatiivse hoiakuga inimestest peaasjalikult suurem osa mainisidki norminguid ja usaldusväärsust. Nii et need olid nagu esimesed teemad, mis negatiivse väljendusega koos siis välja pakuti. Nii et see on siis selline väike, aga negatiivse hoiakuga rühm, mis toob siis ilmtingimata välja norminguid ja usaldusväärsust. Ja kokkuvõttes ikkagi ongi nii, et hoiakud varieeruvad nagu ikka ja selle väikese negatiivse rühma nagu kokkuvõtte tegemist selle kohta seda toetab ka käitumisteadlase Andero Uusbergi välja öeldud mõte või siis tema uurimuste põhjal saadud tulemus,
et konfliktset sisu toodabki vähemus. Et vähemus on see, kes toodab siis ütleme 4/5 mingist teemade ringist, mis siis üleni väljendavad seda konfliktset negatiivset sisu. Ja teemad on siis ikkagi vastuolulised, ühtaegu nii positiivsed kui negatiivsed, nagu ikka. Ühtepidi kõik on tore, teisipidi ei saa aru, mis on norm. Ja usaldusväärsus on siis, kui Euroopa uuringutega võrrelda, siis usaldusväärsus on üks esimese asju samamoodi, mida sõnaraamatute puhul välja öeldakse. Aga see Eesti eripära hetkel on, et nagu keeleandmeid ei usaldata. Et kui Euroopas usaldatakse, siis Eestis ei usaldata. Nii et seda me ei ole suutnud praegu veel nagu rahvani viia, et need ongi meie keeleandmed. Siis kindlasti on märgata ka standardkeele ideoloogia mõju, et on kindel usk, et on olemas mingisugune õige, parem, eliidim keelevariant ja siis seda muud keelekasutust ei tahetagi või igapäevase keelekasutust ei tahetagi näha sõnaraamatust. Siis näitele lausete juures on just see veebilausete probleem on ka suur ja tegelikult tuleb sama probleem välja, et ei usaldata keeleandmeid, mis meile näitelaused toovad. Ja ei usaldata, enam ei usaldata seda leksikograafi või keeleteadlast, kes selle materjaliga töötab. Siis juba mainisin, et õssile omistatakse omadusi, mida seal pole kunagi olnud, et õss ei ole olnud ametliku keele või ainult neutraalse keele sõnaraamat, õssis on kogu aeg olnud palju muud. Ja positiivse hoiakuga inimesed otsivad igal juhul rohkem infot, nii et nemad on valmis vastu võtma igasuguseid teateid eesti keele kohta, aga negatiivse hoiakuga vähesed vastajad, negatiivse hoiakuga rühm, et nemad keskenduvad eeskätt normimise usaldusväärsusega seotud teemadele ja on ka märgata meie vaidlustes, on märgata siis sellist hoiakut, mida Raul Reban on nimetanud veendunud oletamise loogikaks. Ja siis kõige lõpus veel, mis Liidia juba välja tõi, et tõesti me oleme väga rahul, et meil on väga palju kasutajaid praegu ja me oleme ka väga rahul sellele hulgale inimestele, kes meil küsitlusele vastas, et need aitasid meil selliseid kokkuvõtteid teha. Et suur tänu kõikile. Aitäh, Margit ja Liidia. Nii, nüüd on meil natuke aega küsimusteks või kommentaarideks. Ja mina pigem kommentaariks ja et siduda hommikuse plenaariga, siis ma küsiks, et kas see vähemus tahaks diglossiat? Aga see on tegelikult see sama küsimus. Nii et kui me oleme mõnedes vastustes öelnud, et me ju ei taha, et siis hakkab tunduma, et tahab. Ja tšehide pealt kuulsime ja on ju teisigi keel ja araabia keel samasugune, et kus... Sama hästi kui diglossia valitseb. Nii et, aga seda peab küsima nende käest. Ja selle kasutajate hulga kohta ma ei pannud vist tähele, et kui pikka aja jooksul see nagu oli või oli see summaarne? Veebiküsitlus internetis või mis? Tähendab sõnaveebi kasutajate hulga. Seal nagu ühe slaidi peal jooksis läbi. See 112 000. Ja. See oli märtsis 2024. Kuus. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Minul tekis küll segadus selles mõttes, et võib-olla see segadus tegelikult oli ka nendel vastajatel, et mis siis eristab sõnaveebi ja õssi? Või kust ma saan nagu sõnaveebist aru, et see kuulub õssi fookusesse ja see ei kuulu, kui ma vastan sellele küsitlusele? Meil selliseid küsimusi ei olnud. Me küsisime küsimusi sõnaveebi kasutamise kohta, selle info kasutamise kohta ja siis olid küsimused õssi kasutamise kohta. Õssi kasutamise küsimusi me praegu siin ei tutvustanud. Ja õssi kasutamist me küsisime just selle järgmise õssi tegemise mõttes.
Nii et ütleme, seal ükski kasutaja ei pidanud mõtlema selle üle, et mida sa teed nii või mida sa teed naa. Või me küsisime, mida nad seal sõnaveebis kasutavad, mida nad vaatavad, mis infot. Kas sel ajal, kui see küsitlus oli sõnaveebis informatsioon õs soovitab? Oli. Kas see ei võinud tekitada segadust? Ei, no kindlasti võis ja kindlasti on tagi tekitanud, aga noh, eks me seda siis kõik analüüsismegi. Kas on veel mõni küsimus? Ma küsin siis ise, et kas on plaan ka kunagi korrata seda uuringut, et just nüüd, kui lähebki õss tegelikult eraldi, et võib-olla siis oleks hoopis sõbralikumad need vastajad tulevikus? Jah, meil on plaanis teha veel kasutaja uuringuid. Aga kas on mingi konkreetne selline, et mingi teatud aja tagant hakkab olema või midagi sellist konkreetse plaani? Kui me oleme arutanud seda, midagi kindlat ei ole, aga me oleme arutanud, et kui järgmisel aastal õss ilmub, et siis peaks tegema kasutaja uuringu, et kuidas siis inimesed on rahul sellega, et on eraldi lähel õss ja eraldi lähel ühendsõnastik. Just, eriti kuna praegu toodi välja ka, et mõnes mõttes seda peeti plussiks, et nad on koos. Aga aitäh veelkord!